Agoo Ablade abii, miida nyɛ shi, miikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba Risky Creation wiemɔ kpoku nɛɛ nɔ. Nii Badu Ansa We ji he ni wɔyɔɔ nɛɛ, La Wolaiatsɛ We. Jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ nɛɛ, ni gbɛjianɔtoo ni yɔɔ ni ji ŋshɔ kpelekemɔ gbɛjianɔtoo lɛ wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ. Ni akɛ Nii Badu Ansa We lɛ, eyafee Wolaiatsɛ equation wɔ, wɔtee jɛmɛ ni gbɛjianɔtoo aloo kusumii klɛŋklɛŋ ni amɛbaafee yɛ jɛmɛ, wɔya ni wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ dani aya ni ayakɔ ŋshɔ. Wɔbɛ ŋmɛnɛ, ŋshɔ kpelekemɔ ji nɔ ni nyɛbaa ni nyɛbakwɛ. Risky Creation, migbɛi ji E.A. Thompson, obaanyɛ otsɛ mi Risky, kɛ otsɛ mi Ablade abii lɛ, mahere bo nɔ. Nakai nɔŋŋ shidaa kpeteŋkpele aya aha papa mi aloo Nii Appiah. Agbɛnɛ Risky Creation crew lɛ fɛɛ, shidaa kpeteŋkpele aya aha amɛ fɛɛ. Nyɛtaa shi ni nyɛ relax, ni nyɛkwɛa nɛkɛ sini nɛɛ, nikasemɔ fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, yɛ be ni sa mli lɛ, mikɛ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Nyɛtswa ni omanye ji. Abawo hiɛ nyam. Kɛ amen. Kɛɛmɔ amen. Wɔbaasɔle kuku ni wɔkɛtsa nitsumɔ nɔ. Wɔbaatsɛ Osɔfo Isaiah. Ni kɛ one day, one day. One day, one day, asafo. Koni. Abo, imɔni kɔwɔ, akɛjɛ. Wɔbaala lala, kɛjie ogbɛ lɛ. Papa oo, ija kɛ bo. Kɛjɛ lɛ mli koni ejɔ lɛ fɛɛ, oyɛ ɔmɔ. Bo onɔ wɔ ni onɛ. Yɛ kusum mli kɛ sɔlemɔ fɛɛ, eyaa nɔ ekome. Naagba wɔsɔle akɛ, ŋmɛnɛ wɔnyɛmimɛi agbɛ. Ni ewala. Wɔbawala ee, ewala. Wɔbawala ee, ewala. Wɔjɛ shishi ŋmɛnɛ yɛ bo Naa Nyɔŋmɔ Tsɛ sɔlemɔ. Wɔjɛ shishi ŋmɛnɛ yɛ Naa Nyɔŋmɔ Bi sɔlemɔ. Wɔjɛ shishi ŋmɛnɛ yɛ Naa Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ekpaa mli. O Mumɔ Krɔŋkrɔŋ. Ja, amɛye kunim momo. nɔ, awo nɔ, awo nɔ, aye kunim. Oo, no, no, Lɛshi biɛ nɛ. Lɛshi biɛ nɛ. Lɛshi biɛ, amɛba pɛpɛɛpɛ, Lɛshi biɛ mba. Lɛshi biɛ nɛ, amɛbatsɔ hiɛ, amɛhiɛ kotoflɛ, Lɛshi biɛ nɛ. Amɛba pɛpɛɛpɛ. Dabi, amɛyɛ biɛ. Wɔte, wɔte, wɔya lɛ nɛkɛ. Wɔte, wɔya lɛ nɛkɛ. Dabi, dabi, sane fɛɛ shi nɛkɛ, dabi, nɛkɛ amɛgbeɔ shi. Nɛkɛ amɛbagbe shi, eye kutu. Ee. Yaa. Amakpa, sane amakpa, sane amakpa. Amakpa, amakpa lɛ. Amakpa, amakpa ni aye mli. Oo, amɛba, amɛba. Oo, amɛba, oo, amɛba, oo, amɛba. Biɛ kɛ amɛba. Aba amakpa yɛ sɛɛ kɛkɛ agbɛnɛ baafee. Yao, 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 yao. Shi nɛɛ yaa nɛɛ, ata shi diŋŋ. Yao. Nɛɛ tswɛ diŋŋ, yao. Koni nɔ ni sa lɛ afee. Yao. Yao. Yao, yao. Nuumo Ayekoo. Yɛ wɔlɔwɔlɔ. Mɛni kɛ shi mɛni, mɛni kɛ shi mɛni, mɛni abaata shi yɛ ata. Abla, kɛ nibii. Alhaji Salim, ni wɔyɔɔ nɛɛ mina akɛ awo nuu kome nɔ kɛ yoo kome nɔ. No ji nɔ ni wolɛiatsɛ ewo nɔ nɛɛ. Tsɔɔmɔ akɛ nuu kome kɛ yoo kome, kɔkɔɔkɔ mɛni nɔ. Nuu ni kɔkɔɔkɔ mɛni yoo ni. Nuu kome kɛ yoo kome yɛ kusum. No ji nɔ ni akɛya amrɔ nɛɛ. Ehewɔ tamɔ bɔ ni Alhaji Salim wie, bɛ loo lɛ naa yasha, akɛ nuu kome kɛ yoo kome nɔ ni akɛyaa nɛɛ, ni atsɔɔ gbɛjianɔ, Alhaji Salim etsɔɔ gbɛjianɔ bɔ ni ato lɛ, ni kɛji agbe naa yɛ bonso tsu lɛ naa, bɔ ni abaatere lɛ kɛya, abaakpa fai koni aye gbɛjianɔtoo lɛ nɔ eha wɔ. Ni wɔmaŋ hebulɔi lɛ, ni amɛsɛɛ kɛya, koni akwɛ akɛ bɔ ni ato gbɛjianɔ, nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ shweshweeshwe. Awula Aja. Yoo, bɛ matsɛ. Bɛ wɔha Nuumo sɛɛ fɛɛ akɛ kɛjɛ nyɛ wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni wɔtsikɔ. Nyɛ wɔbabe wolɛ, lɛ diɛŋtsɛ eba jɔɔmɔ eha wolɛ, ni ekɛwo amɛ gbɛ. Nɔ ni gbɛ ni ekpaa fɛɛ ji, amɛyɛ obɔ ni amɛbɔ obɔ. Ni nɔ ni La amɛtaoɔ, amɛnine ashɛ nɔ, koni akpa La amɛ ni akɛtsu kusum. Yɛ esɔlemɔ kɛ dromɔ falɛ naa, nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa, wɔnine ashɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Ŋmɛnɛ wɔkɛshɛ Nuumo hiɛ, koni wɔkɛbɔ lɛ amaniɛ. Ni efo dɛŋ eshwie nɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni akɛbaatsu kɛ maŋ, efee omanye oo, kɛ wɔbaaba fioo ni wɔkɛba nɛɛ. Kusumtsɛ, anyɛ ko. Wɔnyɛmimɛi wolɛi kɛ wolɛiatsɛ, anyɛ ko. Nyɛnɔ bɛ. Bɔ ni eka nyɛtsui nɔ. Wɔmiitsɛ nɛkɛ daa. Wɔfee wɔdaa ŋmaa kɛkɛ. Shi miji kɛ ba, kaafee yɛ. Naagbee fɛɛ, toiŋjɔlɛ ji ni wɔtaoɔ. Miida nyɛ shi akɛ lɛɛlɛŋ, nyɛnyiɛ loo lɛ nyɛkɛba yɛ toiŋjɔlɛ mli. Ni basabasa ko bako. Okpeleje Nyɔŋmɔ afata nyɛ. Emɔ nyɛ etsɔ mli. Eha wɔ naanɔ wala. Wɔsɛɛ agbɔ be nɛɛ. Wɔyi shi nɛkɛ nɔŋŋ. Agbo fɛɛ agbo ni wɔshiɔ, ebaana wɔ. Nyɛtswa do omanye aba. Tswa omanye aba. Tswa omanye aba. Yoo, Ablade abii, nyɛhe omanye. Ni te weku fɛɛ yɔɔ tɛŋŋ? Mi Naa Koolo Wulɔmɔ wieɔ, mi ji Nuumo Tɛte Abɛntia ni ji enyɔ. La Bafum, La Kpaŋa. Lɛɛlɛŋ, ni eyashɛ be nɛɛ, wɔkɛ wɔmusu fɔ shi ha jemawɔji lɛ, ni amɛtsɔɔ wɔ nɔ ni wɔbaakɛɛ, ni amɛtsɔɔ wɔ bɔ ni wɔbaaya lɛ. Lɛɛlɛŋ, ni eshɛ be ni wɔbi amɛ, amɛha wɔ nɔ ni wɔtsui sumɔɔ. Nɛkɛ loo ni akɛba nɛɛ, nyɛsɛɛ afi lɛ, etamɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Ni wɔyɛ loo ko ni kɛ agbe kɛba, eyafeɔ fɛo. Wɔyɛ loo ko ni kɛ agbe kɛba, eyafeɔ fɛo pam dɛŋ. Wɔtsɛɔ lɛ tsilɛ, eyi naa konti. Nakai konti lɛ, nyɛsɛɛ afi lɛ, etee ni akɛba, nakai ekoŋŋ akɛba. Wɔbaada jemawɔji ashi akɛ nɔ ni wɔbi amɛ fɛɛ kɛjɛ on the 1st kɛbagbe 5th, 6th, 7th, ni amɛha wɔhiɛ ashwie shi. Shi nɔ ni wɔbi amɛ, amɛha wɔ. La momo la, la momo la, la momo la. Bɔ fɛɛ bɔ ni La baatsɔ yɛ bɔne diɛŋtsɛ, kɛ eshɛ afi lɛ, wɔnɔ wɔgbeɔ. Ni kɛ wɔye afi lɛ wɔta, agbɛnɛ ana dɔŋŋ ee, shi hiŋmɛi nɔ awieɔ yɛ. Wɔbaada jemawɔji ashi, wɔbaada majiatsɛmɛi ashi, wɔbaada wulɔmɛi ashi, wɔbaada agbafoi ashi, wɔbaada janoyi ashi, wɔbaada wɔ wɔyei ashi, wɔbaada amlakui ashi. Akɛ wɔ fɛɛ ni ji kusumfeelɔi ekpaa nɛɛ, wɔfee ekome. Ni nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa, ebashɛ wɔdɛŋ yɛ Bɔne. Tswa ni omanye aba.